uHezekeli 45. Kuyakuthi ekwahlukanisweni kwezwe ngenkatho libe ngamafa, ninikele kuJehova ngomnikelo, okungcwele kwezwe, ubude bube ngubude bezinhlanga eziyizinkulungwane ezingama-25, ububanzi bube yizinkulungwane eziyi-10, kube ngcwele emikhawulweni yonke nxazonke. Kulokhu kuyakuba ngokwendlu engcwele okubude bakho bungezama-500 nokobubanzi bakho bungama-500, kunezinhlangothi ezine nxazonke, nezingalo ezingama-50 zibe ngezamadlelo akho nxazonke. Kuso lesi silinganiso uyakulinganisa ubude obuyizinkulungwane ezingama-25 nobubanzi obuyizinkulungwane eziyi-10, kube yindawo engcwele kakhulu. 4 Kungokungcwele kwezwe, kungokwabapristi, izikhonzi zendlu engcwele ezisondela ukumkhonza uJehova, kube yindawo yezindlu zabo nendawo engcwele yendlu engcwele. Izinkulungwane ezingama-25 ubude nezinkulungwane eziyi-10 ububanzi ziyakuba ngezamaLevi, izikhonzi zendlu, zibe yifa lawo lemizi ukuhlala kuyo. Niyakunika umuzi ifa lezinkulungwane eziyi-5 ububanzi nezinkulungwane ezingama-25 ubude eceleni komnikelo wokungcwele, libe ngelendlu yonke yakwa-Israyeli. Okungokwesikhulu kuyakuba ngalapha nangalapha komnikelo wokungcwele nefa lomuzi, phambi komnikelo wokungcwele naphambi kwefa lomuzi, ngasohlangothini lwasentshonalanga kubheke entshonalanga, nangasohlangothini lwasempumalanga kubheke empumalanga. Ngobude kulingane nesinye sezabelo zezizwe, kusukela emkhawulweni wasentshonalanga kuze kube semkhawulweni wasempumalanga. Kuyakuba yifa laso ezweni lakwa-Israyeli, izikhulu zami zingasacindezeli abantu bami, kepha zinike indlu yakwa-Israyeli njengezizwe zayo. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, makwanele kini nina zikhulu zakwa-Israyeli, susani ubudlova nokuphanga, nenze ukwahlulela nokulunga, niyeke ukuxosha abantu bami, isho iNkosi uJehova. Niyakuba nezilinganiso ezilungileyo, ne-efa elilungileyo, nebhati elilungileyo. I-efa nebhati kuyakuba yisilinganiso sinye, ukuze ibhati lifumbathe okweshumi kwehomere, ne-efa okweshumi kwehomere, isilinganiso salo sibe ngokwehomere. Ishekeli liyakuba ngamajera angama-20, amashekeli angama-20, namashekeli angama-25, namashekeli ayi-15 ayakuba yimane kini. Lokhu kungumnikelo eniyakunikela ngawo, ingxenye yesithupha ye-efa lehomere likakolweni nengxenye yesithupha ye-efa lehomere lebhali, namafutha anqunyiweyo, ibhati lamafutha, ingxenye yeshumi yebhati lekhori elingamabhati ayi-10 njengehomere. Ngokuba amabhati ayi-10 ayihomere, newundlu linye ezimvini ezingama-200 zasemadlelweni anamanzi akwa-Israyeli, libe ngumnikelo wempuphu, nomnikelo wokushiswa, nomnikelo wokuthula ukubenzela ukubuyisana, isho iNkosi uJehova. Bonke abantu bezwe bayakuba kulo mnikelo wesikhulu sakwa-Israyeli. Kuyakuba phezu kwesikhulu ukunikela ngeminikelo yokushiswa, nangeminikelo yempuphu, nangeminikelo yokuphuzwa emikhosini, nasekwethwaseni kwenyanga, nangamasabatha emikhosini yonke emisiweyo yendlu yakwa-Israyeli, silungise umnikelo wesono, nomnikelo wempuphu, nomnikelo wokushiswa, neminikelo yokuthula ukwenzela indlu yakwa-Israyeli ukubuyisana. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngenyanga yokuqala, ngolokuqala lwenyanga, uyakuthatha inkunzi, iduna elingenasici, uhlambulule indlu engcwele. Umpristi uyakuthatha kulo igazi lomnikelo wesono, alibhece ezinsikeni zendlu, nasemagumbini omane onqenqema lwe-altare, nasezinsikeni zesango legceke elingaphakathi. Uyakwenze njalo ngolwesikhombisa lwenyanga ngaye wonke umuntu odukayo nongenalwazi, nenzele indlu ukubuyisana. Ngenyanga yokuqala, ngosuku lwe-14 lwenyanga, niyakuba nePhasika, umkhosi wezinsuku eziyisikhombisa, kudliwe isinkwa esingenamvubelo. Ngalolo suku isikhulu siyakuzilungisela sona nabantu bonke bezwe inkunzi ibe ngumnikelo wesono. Izinsuku eziyisikhombisa zomkhosi siyakulungisela uJehova umnikelo wokushiswa, izinkunzi eziyisikhombisa nezinqama eziyisikhombisa ezingenasici imihla ngemihla ngalezo zinsuku eziyisikhombisa, kanye nempongo imihla ngemihla ibe ngumnikelo wesono. Siyakulungisela inkunzi umnikelo wempuphu, i-efa, ne-efa ngenqama, nehini lamafutha nge-ifa. Ngenyanga yesikhombisa ngosuku lweshumi nanhlanu lwenyanga emkhosini siyakwenza okunjengalezo zinsuku eziyisikhombisa, kunjengomnikelo wesono, nomnikelo wokushiswa, nomnikelo wempuphu, namafutha.